Inah hih banga hun ut manpha hong pia Topa tung lungdam ko masa ing. Tua khit takteh hih banginah note mai-ah Topa kammal tawh hanthotna hong pia thei ding le Topa ankuangte hong hawmkhia thei dinginah hun pha hong khen a hun hong khin i pastor pa Sia Sum tungah zong nakpi takinah lungdam ko ing. Topa in pastor pa zong thupha hong piaksak semsem ta hen. Tua khit tak ciang tuni a hong kikhawm ZCF member khempeuh tungah zong lungdam hong ko ing. Nauteng om lo hong kikhawm kei leute kei kian hih bang hunte kizang thei lo ding ahih man nauteng hanginah kei hih banginah nuamtakinah hun a zang thei hi ing cih zong hong pulak nuam ing. Inah tuni a i kikup dinga kongte Lai Siangtho mun ahih leh Timote masa le Timote nihna en kak khawm inah i tang a tang inah i deih deuhte tang sim inah kikum leng cih kim ahi. Kong kiginkholhna hi. Inah tua kong kiginkholhna tungtawn inah i thulu ding pen tuni inah encouragement cih tak ciang khat le khat tha kipiakna, tua le khat le khat kihanthotna hi a thupina encouragement. Tua pen tuni inah i kikup khop ding le i lungngaih khop ding i thulu dinginah hong teel ing. Hih thulu tungtawn inah i et nop deuh inah Paulu le Timote te hi kizopna le nun kithuahkhopna a tangpi inah en ding hi hang cih tuni inah a masa inah thu masa dinginah hong gen nuam ing. Tua le i Lai Siangtho tang, Lai Siangtho tangtelte Timote masa a lian 4 a neu 11na simna hong nei ning. Timote masa a lian 4 a neu 11na simna hong nei ning. Paulu inah Timote tungah hih banginah hanthotna thapiakna kam na zang hi. Ka hong gensa thute na hilh sawnin khangno lai na hihna thu hangin mite simmawh dingin na om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le siangthona ah thu um mite etteh dingin na om in. Paulu inah Timote a na hanthotna, a na thapiakna ah mite etteh dinginah na om in ci-inah tha na pia hi. Tua khit tak cianginah a zomah i sim nop inah Second Timothy sungah, Second Timothy a lian 3 a neu 15 paninah 17na ciang hong sim ning. Second Timothy a lian 3 a neu 15 paninah hong sim suk leng. Paulu inah hih pen Timothy tungah hanthotna a tawpna a na piakna hi. In Paulu inah bang na ci hiam cih leh Timothy tungah Khrist Jesu upna hangin hotkhiatna a hong ngahsak thei ding pilna a hong pia Lai Siangtho pen na neu tunga kipanin a theisa na hihna thu zong na theihsa thu mah ahi hi. Pasian na a sem mite micing tak hi-in na hoih namkim a sep theih nadingin Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nadingin thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi, ci-inah Paulu inah Timothy tua daninah tha na pia inah na hanthawn hi. Thungetna nei ni. Vangliatna le minthanna tawh dima kong biak uh Topa, kote hoihna le kote phatna hang hi peuhmah loin nangma nong hehpihna hangin hih bang hun phate hong ngahsak na hih man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Pa Pasian, tuni inah Topa na kammal tungtawn inah tha lakhawm ding ka hih manun na tate lungsim kongkhakte nangman hong honsak inla, nangma mimal kim tungah na kammal tungtawn thu nong gen zawk ding utin ka nuntakna uh le ka hunte uh na khut sungah ngapin Jesu min suang thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Inah tu inah i thulu i gensa mah bangah encouragement, thapiakna, khat le khat kihanthotna, kihanthotna cih tua i thulu hi a. Tua a masa inah Timothy i cih pen kua hiam cih themkhat a tomcilik inah hong gen nuam ing. Timothy i cih pen a pa pen Greek hi inah, Greek Gentile hi inah, tua khit tak cianginah amah hi a nu pen Jewish mite hi inah, inah hih Timothy pen amah pen biakna innkuan paninah a piang, biakna innkuan paninah a khangkhia le biakna innkuan panin ah a kipattahkhia mi khat hi ci-in ah tuni in ah thakin ah gen nuam ing. Tua khit takteh hih Timothy pen bang hun in ah piang hiam cih leh mipil misiamte in a pian hun ding AD 17 kim hi ding hi ci-in ah Timothy pian hun ding pen tua in ah a tamzaw in ah ki-um hi. Tua khit tak ciang hih Timothy pen bang hun ah si hiam cih leh AD 97 kim in ah hih Timothy si ci-in ah mipil misiamte in ah tua dan in ah na kankhia uh hi. Tua ahih manin ah amah i nuntak sung tawntung i et tak ciangin ah a tangpi in ah kum 79, tua ahih kei leh 80 hih kikal sung pen amah i nuntak hun sung hi ci-in ah kimu thei hi. Tua ciangin i theihsasa mah bangin ah hih Timothy pen amah pen biakna innkuan pan khangkhia mah banah a neu tungin ah a nu le a pi in ah Pasian thu tawh limtakin ah a na pattah mi khat hi a, amah zong a pi le a nu i pattah mah bangin ah pattah theih in ah na om ahih manin Pasian thu sungah amah zong tha na la in ah Pasian tungah pen a na kipia mahmah mi khat hi cih tuni in ah zong hong gen nuam ing. Mi pen i pattah dawh hang pattah theih lo zong om mai thei. Tua khit tak ciangin ah hih Timothy pen ka pahtak mahmahna bang om hiam cih leh a nu a pite in ah pattah in ah pattah theih mi khat hi in ah tua in ah pattah theih na om hi cih tuni in ah hong phawksak nuam ing. In ah amau pen ci mai leng amau hun lai in ah a nu le a pite in ah Pasian thu a theih uh hangin ah pen hun lai hun panin ah amau tua tawh na nungta uh hi a, ahi zongin ah Paulu pen hih lungdamna thu puak in ah hong zin tak ciangin ah Paulu in ah hih lungdamna thu hong gen tak ciang a zak uh ciangin ah a pi ahi zong a nu ahi zongin ah hong sang thei in ah a thu mun ah tua mun ah gupkhiatna, hotkhiatna, pianthakna hong ngah uh hi cih pen tuni in ah hong phawk, kigen nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah hih Timothy pen Pasian thu sungah a neu tunga za hong khang, hong khang cingto ahi zongin ah a nuntakna sungah pen haksatna tampi tak tuak, a tuak kha mipa hi ci-in ah tuni in ah hong phawksak nuam ing. Bang hang hiam cih leh Timothy masa sung hong i et tak ciangin ah Paulu in ah Timothy kiangah bang na ci hiam cih leh na tuahkhak thute hangin na khitui luanna khawng zong kong mu a, na tuahkhak thu le late hangin na haksatna tampi tak zong kong thei hi. Ahi zongin ah nang pen thu um mi khat, khangno khat na hih manin ah mite etteh theih dingin na om in ci-in ah Paulu in ah Timothy pen nakpi takin ah tha na pia hi. Tua mah bangin ah Timothy a nuntakna sungah Pasian in ah thupha pia in ah zat theih dingin ah hong om toto in ah Timothy in ah koi ah pastor sem hiam cih leh Efesa khua pawlpi ah pen pastor sem hi cih pen tuni in ah kigen nuam hi hang. In ah hih a matang thu hi ci-in ah koih in ah den ciang zom kik ni hang in ah tuni in ah mihing nuntakna themkhat hong gen nuam ing. Mihing nuntakna kong gen ah mihing i cih pen hanthotna le thapiakna a kitangsam mihing hi hang cih pen tuni in ah hong gen nuam ing. In ah Adler, amah pen Jews te physician khat hi in ah amah pen psychology individual founder mi thum lakah amah pen khat a kihel hi. In ah hih pa nuntakna i et tak ciangin amah pen 1870 panin ah 1937 kal amah i pian hun le si hun hi a, tua khit hih pa in ah mihingte hi encouragement a kisapna bang ci-in ah hong atkhia hiam cih leh pen ei mihingte pen amah in ah mihingte pen inferiority ci-in ah mihingte pen bangmah ki lo hi. Mihingte in ah how to overcome our inferiority ci-in ah tua i inferiority i overcome thei in ah superiority pen a kizong hi ci-in ah amah in ah tua psychology, individual psychology a muhna pan nakpi takin ah encourage pen a kisapna pen amah in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah hih encouragement i cih pen kammal kipat cilna pen koi panin ah kipan hiam cih leh pen Greek lai mah panin ah hong a kila hi encouragement pen. A Greek kam in ah para ci-in ah tua para cih tak ciangin ah preposition Manglam in ah gen hi leng tua pen beside cihna hi in ah a kiangah a gei-ah cihna hi a, tua ciang kaleo ci-in ah tua pen sam call cihna hi. Tua ahih manin ah hih tegel en pen gawmkhawm hi lehang pen parakaleo. Tua tak teng pa Greek kam pan ah hong pai hi a, kua Mangkam in ah encouragement. tua in ah kizang hi ci. Tua ahih manin ah hih encouragement, hanthotna, thapiakna i cih pen in ah a khiatna hih ci in ah kikhia thei hi ci. Midang khat tungah new spirit cih tak ciang lungsim thak tun. Tua khit tak ciang midang khat tungah new hope cih tak ciang lametna thak guan. Tua khit tak ciangin ah midang khat tungah new courage, midang khat tungah hanthanna, a thak a hansanna pen tun guan cihna hi. Tua ahih manin ah hih encouragement kammal i cih pen tapidaw nuntakna sungah zong pen a beisa Pasian nasemte in ah zat cih tak a na zat khat hi a, tua ciang galkap sungah zong, gal sungah galkapte gal sim dingin ah a pai uh ciangin ah galte lau a meidawi a om a thanemte nangawn hanthotna in ah zong hih kammal pen a kizang tang hi ci-in ah mipilte in ah na gen uh hi. Tua ahih manin ah hih encouragement i cih pen tua David Jeremiah, mipil khat in ama laibu bang laibu a man a hiam cih Act of Love, itna tawh gamtatna cih a laibu atna sungah bang na ci hiam cih leh, the power of encouragement i cih pen, tua pen bang dingin a kitangsam hiam cih spiritual foundation dingin ah tua pen kisam hi ci. The power of encouragement is for spiritual foundation ci. Tua ahih manin ah khat le khat kithapiakna ci ni, khat le khat kihanthotna i cih pen i kha nuntakna adingin ah a bulpi hi ci-in ah aman ah Acts of Love a lai at, a laibu sungah pen na gen hi. Tua khit tak ciangin ah mihing i cih pen a leitungah mi gualzo, mi lawhcingte tangthu a kikan tak ciangin ah pen a tamzaw pen amau le amau tha le amau le amau hih theihna tawh a gualzo le a lawhcing kuamah om lo hi ci. Bang hang hiam cih leh mihing khat ah i pian tak ciangin ah tua mipil khat mai Daniel Goleman a zang i um tam. Daniel Goleman in ah bang na ci hiam cih leh mihingte hih emotion intelligence, hih i ngaihsutna, i cimna, i theihna i cih pen mihing khat hih i gualzawh, a bucingte i gualzawh theih nangin ah cingtak lo hihna pen aman na gen hi. Bang hang hiam cih leh aman bang ci na gen hiam cih leh mi khat pen a nuntakna sungah a bucing nuntakna, a bucing lawhcinna a neih theihna ni ama hih theihna pen za 25% khawng bek pha hi ci. Za 25% khawng bek hi in ah tua lo teng khempeuh pen midang tawh, midang tung pan, midang tawh a sepkhopna, midang tawh a kizopna le midangte tung panin ah a ngah hi ci hi. Tua ahih manin ah hih in ah bang hong phawksak hiam cih leh mihing pen ei le ei in ah kihih thei lo, ei le ei in ah kinung, bangci kikhuasuak zo lo, hanthotna kisam ngiat, tua khit tak ciang midang tawh hoihtak sepkhop theihna kisam ngiat ahihna tuni in ah hih tungtawn ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i kigen nop in ah bang om hiam cih leh encouragement. Eite khat le khat tha i kipiak ding, eite khat le khat i kihanthot ding, eite khat le khat bangci itna tak tawh, deihsakna tak tawh, thu khat peuhpeuh, la khat peuhpeuh ah tha bangci i lungdam leh zong i kilungdampih theih ding, i dah leh zong i kidahpih theih ding cih pen tuni in ah thupi mahmah ding hi ci-in ah hih mipil misiamte genna tungtawn ah zong hong gen beh le hong gen thuah nuam ing. Tua ahih manin ah Paul, i genna Paul le Timothy zom kik lehang, Timothy tungah Paul in ah a na gen pen man mahmah hi. Timothy in ah, Paul in ah Timothy kiang a na genna sungah nang pen khangno lai na hih manin ah mite adingin ah example, kampauna, gamtatna, upna, lametna, itnate na om in a cih mah bang amah kiang om den ding ahih lohna pen hong phawksak hi. Nang pen mite tawh a kithuah ding, mite tawh a kilawmta ding, mite lakah a om ding na hih manin ah hihte ah khangno lai na hih manin mite adingin ah ettehtak cingin ah na om in ci-in ah Paul in ah Timothy pen limtakin ah na vaikhak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i Khristian nuntakna sungah i kiphawksak nop in ah bang om hiam cih leh piangthak khin i hih, ka hih tak ciangin ah ka nasep bang ken bangci na sem ding a, kei bangci kalsuan ding ka hiam i cih leh pen tuna i gei a a thanem khat peuh i hanthot leh zong tua pen thupi mahmah ding, hanthotna, thapiakna pen tuni in ah eite nasep ding hi cih pen tuni in ah a thak in ah hong gen nuam ing. Ei Khristian thu-um mite in ah sum le pai tawh mite huh zo kei zong in ah, a dang vanzat tuamtuam, van tuamtuam tawh mite huh kei zong in ah, tuni in ah i kammal mahmah tawh mite hanthotna pia in, i kammal mah tawh mite tha pia lehang, tua pen ei a ding in ah i nasep theih a manpha mahmah khat hi ci in ah tuni in ah hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah i om omna i lawmte khatpeuh, i gei ah i lawm, i kithuahpih khatpeuh lungzuang khuangai thanem a om tak ciangin ah, kha bangci, lawm aw, bang thanem na hiam, bangci na hiam ci a, khat le khat kihopih a, khat le khat tha kipia, khat le khat i kitawn, i kitawsawn theih ding pen tuni in ah i Khristian ngeina taktak hi ci in ah hong tha hong pia nuam le hong phawksak nuam ing. In ah hih Timote nuntakna i et tak ciangin ah Timote pen a cidam het lo mipa khat in ah, mipa khat zong ahi hi. Bang hang hiam cih leh Timote pen gilsung damlohna zong nei in ah, Paulu bang in ah na gilpi dam lo thei zel ahih manin ah ci in ah, bangci a gamtat dan ding, a nek a dawn dan ding nangawn zong na hilh hi. Tua ahih manin ah hih Timote pen a nuntakna sungah pen a tamzaw kum 70, kum 80 bang pen Topa a ding in ah mapang in ah a sepzawhna pen hih ci en hi ngiat leng pen Paulu in ah a nungpa tha piak cih tan na pia, Paulu in ah a nungpa hanthot cih tan na hanthawn ahih manin ah a sepzawh loh ding khat zong na sem zo, a nawkzawh loh ding khat zong na nawk zo, a tuahkhak natna satnate in ah ama khak zo lo, tua ciang a tuahkhak thusia lasia tuamtuamte in ah ama khak zo lo in ah, tua tawh pastor Efesa khua na sem in ah Topa a diah citaktak in ah a sih tanpa in ah na nungta hi cih pen tuni in ah a thak in ah i phawk ding le i tel ding in ah deih ing. Tua ahih manin ah ei thu-um mi, ei Khristiante in ah i nuntakna sungah tuni in ah bang lesson i lak ding deih ka hiam cih leh, aw, tuni in ah ka nuntakna ken bangci zat ding ka hiam? Hih ka leitung pumpi ka nuntakna pen ken bangci metbawl thei ding ka hi hiam? Thu-um mi khat ka hihna tawh, Khristian khat ka hihna tawh ken bangci in ah zangsiam ding ka hiam cih pen tuni in ah i ngaihsun ding, ngaihsun in ah tuni in ah, aw, a beisa sang in ah tu le mailam ah mi khatpeuh thapia zaw ka hih theih nading, mi khatpeuh a thanemna a hanthawn zaw ka hih theih nading ci in ah i nuntakna sungah pan i lak thak ding le hih nasep pen kei sep ding hi i cih theih ding pen tuni in ah a kuamah peuh tha hong pia nuam ka hi hi. Tua khit tak ciangin ah Timoti nihna sung i simna lut kik lehang Paulu in ah Timoti a hanthotna a tawpna a na genna kammal hi. Tua takah i simsa mah bangin ah Paulu in ah bang na ci hiam cih leh Timoti kiangah Lai Siangtho limtakah a na sim ding, Lai Siangtho hoihtakah a na, bang, Lai Siangtho tawh hoihtakah kituakah a na nuntak theih, a na zat theih ding pen Paulu in ah tha na pia kik leuleu hi. Hong sim pha kik leng, Paulu in ah bang na ci hiam cih leh, Khrist Jesu upna hangin hotkhiatna a hong ngahsak thei ding pilna a hong pia Lai Siangtho pen na neu tunga kipan a theisa na hihna thu zong na theihsa thu mah ahi hi. Pasian na a sem mite micing tak hi-in na hoih namkim a sep theih nadingin Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nadingin, thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi ci. Tua ahih manin i nuntakna sungah Paulu in ah Timoti pen mi khat ading, ama ading bek hi lo, mi khat adingin ah thupha na hih theih nadingin ah hih Lai Siangtho pen limtak mah in ah sim in a ci ve, a tawpna a vaikhakna ah. Tua ahih manin ah tuni i nuntakna sungah eite hong cingtaksak ding, eite i nuntakna sungah na hoih hong semsak thei ding, eite i nuntakna sungah nuntak hoih nuntak pha hong neisak ding pen a dang hi lo in ah Lai Siangtho hi cih pen Paulu in ah Timoti tungah na gen hi. Tua mah bangin ah tuni i nuntakna sungah zong i theih ding ah bang om hiam cih leh, mi khat adingin ah thupha i hih theih nading hi, mi khat adingin ah limpha i hih theih nading, en koi pan tawm ding i hiam cih pen tuni ah ngaihsut huai mahmah hi. Tuni ah na nuntakna, ka nuntakna i gensa mah bangin ah khat adingin ah limpha i hih theih nadingin ah ei koi ah, koi pan kipan ding i hiam, koi panin ah pan la ding, koi panin ah tha la ding i hiam cih pen tuni in ah i phawk ding ka nei a, Tua dan in ah mi khat a ding in ah example, mi khat a ding in ah encouragement a pia thei i theih nading in ah Lai Siangtho pen limtak mah in ah i sim ding. Lai Siangtho pen khat veivei tak ciangin ah kisim, ci mai leng kisim zo lo, i sim nop dan kisim zo lo in ah Lai Siangtho sim pen kithahat ding pen hamsa mahmah hi. Ahi zongin ah tuni in ah i nuntakna sungah i bauah khat, i nuntakna khat i puahphat nop ah i kilamthak nop leh pen tuni in ah i step pat nading pen Lai Siangtho lo a dang om lo ding hi cih pen tuni in ah ka gen nop le kong thapiak nop in ah tua ahi hi. Tua ahih manin ah ute naute, encouragement i cih pen nakpi takin ah a kitangsam, nakpi takin ah a thupi a kul ahihna pen tuni i nuntakna sungah i phawk ding, tuni i nuntakna sungah i lahkhiat theih ding, i nuntakna sungah zong i cin theih, i zat theih dingin ah tuni in ah a kigen nuam le tha a kipia i hi hi ci-in ah hong gen phapha nuam ing. Tua ahih manin tuni in ah ei thu um mi Khristian i hih manin ah i paisuk i paitohnate ah Paul in ah Timothy a gen mah bangin ah kampauna ahi zong, gamtatna ahi zong, upna, itna, lungduainate ahi zongin ah tuni in ah mite adingin ah limpha in ah om in ah mite a thapia thei ding i suah ding tuni in ah Pasian deihna hi, i Topa hong deihna hi ci-in ah tuni in ah a kigen nuam i hi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i zak sasa, i theih sasa hi mah leh hih encouragement, tha kipiakna a manphatna, tua khit tak ciang mihing i cih pen ei le ei in ah a hi thei lo, mi khat mah in ah ei tha hong piak tak ciang i haksatna pen a kizo thei ahihna tuni in ah a thak a zong i phawk ding nakpi takin ah kitangsam ka sa hi. I dahna khat ahi zong, haksatna khat i tuak ahi ciang lawmte khat in ah, "Ei, tua na ci ziau o," hong cih pen i nuntakna sungah pen kizang thei mahmah mawk ahi ve. "Ei, ka lawmpa in tua hong ci lo maw? Ei, tua leh ka siapa in tua hong ci lo maw? Tua hi kei leh ka innkuanpihte in tua hong ci lo maw?" ci-in ah tha kilak, thalakna in ah kizang thei mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite khat le khat tha a kipia ding a hong deih pen Pasian hi. Eite khat le khat a kihanthawn dingin ah hong deih pen Pasian hi. Ahi zongin ah a tamzaw bang i et tak ciangin ah ei mi sung diakdiak bangah pen hih pen kithahat het lo in ah, i thahat zawk pen bang hiam cih leh khatvei kigensiat lam khawng peuh kithahat zaw hi. "A tua nu tua ci lo maw? Tua pa tua ci lo maw?" cih lam peuh ah kipai zaw in ah kithahat zaw zanzan hi. Ahi zongin ah tuni in ah tapidaw i hihna a masuan, a masuan dingte i hih manin ah tuni in ah ei a pen bangci, mi a pen, "Oh, lawm, nang tua ci ci, tua ci ding hi ci," ci-a mite a thapia ding lam hi zaw hi hang cih pen tuni in ah ei a ding pen tua hi zaw hi cih pen a thak a i phawk dingin ah nakpi takin ah a kideihsak le a kithapia nuam le a kihanthawn nuam i hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah hih encouragement, i nuntakna sungah a zang siam ding le a cingkim thei ding le a nuntakpih kim tek zo le thei dingin ah i biak Pasian in i genkhiatna tungtawn mimal kim a than thupha hong pia ta hen. Tuni i kihanthotna tua zah hisak ni, lungdam.